Highway rok nor nai tong kog rok ma YouTube channel. Khading inge tini belai kheno khana tong belai kheno nangmani kog rok ma salanyai. Okot ma engka manani hingga hingke renani bo nanggu. Korsa borok Orjun Mungoi bikari korsa tonga jawo bo belai kheno kerja. Hungai kang hangkeno bo ara khalanyai bo binar khoksa khongni khalanyai bika sananyai bo bika khlai sanani nang jawo. Tai bo saljaga wansonani nangka je borok biro kabang bo thangka hangke se bika bo kabang manani hningai bo tai kren se sonoga thangai tai a jaga hangke borok bo belai khen kabang mangnani nango tamni bai hingke oi belai kheno borok kabang haika baira thango haika beranya thango haika sakiri join khen thango podre pot borok kabama haika businessman of life wo tai arok hangka no bo sanani nangka je bika khlainai babu anu kisa yak sukti khlainai nora no khoksa khongnai bikar jabadi ang miani simi mai masaya tai norok anu bikara kangke norok no bogwan naikhlayan tai norok no dromo kormo ruwana hninai bo khuk keti khlainai bono khe bo bika khlainani nanga jawo tai somoyoke manja jawo somoyoke manja jaya bo hakeno train se sonoke tuthui tongnani nango tai tani dino hangka bo hanya hai dati basne train se sono thangai bo bika khlaipinani nangkha khoroksa je bepari belai kheno sud but belai kheno bini naithok khlai kodok sumjak beg rok tijak tai o bikhari wan sonani nangka o borok no sani ka hangkale ang tini belai kheno rang kabama manani tai omongka belai kheno rang ganang borok nangnai bo wan suginai wa je bepari ni businessman ni gana thangani sainani nangkha tai o je businessman no bo thangai sainani nangka je seji nengano kisa khoksa khongnai je pari ti khlannai nengano bikhani suba surnani khaijabadi tamni bagi hingangke ang sanai saltam tongnai bohogo mai krei dai nengano jodi bikhara ka hingangke nono mutai rok dromo kormo ruwana tai nono pholi ruwana hningai a bikhari no bo sanani nangkha taprok no a bikhari bono sanani nangkha are neng kha bikhari nengai neng bono rang samplai mang no tongu tamokhe neng bunyo kuno phuno mungsa puno remani ja tong ni singjangani nangkha tai o je bepari o businessman sanani nangkha manani hingka hingke kisa bunyo renani bo nango nene sanani nangkha tai hake a bepari asa samapanyo bo thangi panini nangkha tai rang khoksa puno talanglia te aprokeno o bikhari belai kheno a je kongma mucho manani bo horo je a train se sonoke bo thurutei mucho manai tongani nangkha tai a kongma mucho manang nangkha a kongma mucho manang nangkha bo wansoka ang renani renamu songphuno ang bunyo tamleri manai bo cinta klai bo hakemang no mukri thangai tanjino hor anyani nangkha hanya hai bo dati basainai bo train se sono bikhari khlainer bagai thangpiuka ta hake thangde keno bo a kongnoma mucho malani bo lamo himi thangde ke bo kaisa je lama kana khum na to ka bari tongmani nungmani nangkha ei bo aporke a khumno phat ke thangainai bo kholinya nani nangkha ei kholinya ka hangangke bo train se sono thangainai bikha sanani nangkha tai o bika sananyai buibono khoksa khongnai 10 taka 20 taka hake rekhang hangke aboni bodla bo khum barsa yapre nani jengkha tamni bagai hingangke bo khum yapre re purungna bo sanan nangka belekana hambai phungkaham tai norona ang khum remani omongka khushi ngei ruo tai norona ang khushi baka hangangke khushi tepse baribu suki tepse baribu honai bo jotno no ha hi khlai muniri khumi yapre bikhanani jengkha tai a dino hangkangke jara bikharnai rok bono belai kheno hamjanani bo nangkha tai ha hi ke bono bikharnani bo nangkha tai belai kheno a dino rang bo kabama manani nangrakha tai bo apraka wan sonani nangkha o bikhari nani ji ang khumre male kuikupunyani je rang bo hani kabang manani nangkha
tai jara bikharnai rok bahino khushi khushi ke nano rwnani nango bo tebo kha sarangjagnai tebo khum kabang kabang ka kholainai bo bikha khlainani chengra rwkha tai bini yago rang bahino druk druk phainani chengkha tamni bai hingke bo wngkha sudu bikha khanginai buinara rang simnaiya a rang namani bodla bo ha hi ke muneinai hambai ruinai khum barsa barsa yapri rohmani bagai tai afron chingke bono buijotono salainani nangkha khumrwnai bikhari hinai sinlainani nangkha tai bono sinane bo belai kheno bangkha khumrwnai bikhari hinlaiye tai hakenai tongde tongde kheno hanya hai bepari sajake phainani nangkha tai ai bepari no bonno huroi dati dati khasigi thanginai khulumui rinani nangkha khulumui rika hangke nanya ji seji tabo ang bunyaro bikhari ba bikha khangka hangke ang tabo magnang tabo bikha khalia ang tabo khum barsa barsa rnani bo chengra rekha hnai a je seji heke businessman no bo khulumui ne khumya khare rnani nangkha tai aproko businessman bono belai khana hamjaginai bono rangbo rnani nangkha tai a bikhari no bo saka nang tabo bodlo kha hnai saune bo thanani nangkha tai aprokno o bikhari bo truk truk wangsonani nangkha jekhano ang khum rruise bunyo bikha makha khango hingkangke ang khum dugan khulokangke bahingno tai urao khlaini bo a khumno khokholini bazar tren sesonke bo khum phalani chengrkha tai truk truk he bini yago teborang kabang ka phanyani nangrkha tai afro hingkangkeno o bikhari bo tamo khlagya hangke bo tebo kabang khum tu buinai dugan rnani chengrkha tai dugan rete hangkeno tebo je grahok rok phairerka pani borok bangrerka tai bo khum bahanyo barsa phiri rohnani nango je binar khum pani rongno aba haikeno bini dugan truk tornani nangrerka bini je khum dugan bahake tori thanga hangke buni kalabaring thung puja rogong thung aba hairogo bo truk he supply rnani sengkha tai boi bini dugano phainai khum bepari thnai rogo truk he bangnani nangrerkha tai aboni je koyek masni por hangke haina hai je atreno malai mane a je businessman agano te life ro hangkano jo Arjun o bikhari bo thangnya haina he khumari ni nangka nanya ji seji omong kha ani khumni dugan je nang ano sinui da mangkha nangai sungnani nangka tai aproke o je businessman o bikhari no sinimi angnani nangkha tamni bai hingke bo suit boot ekdum clear VIP boro haike iri kaham chumjak mani bagai tai aproke bo saka nadi ang je tirane se sunu bikha khangpuro je nono khumru uinai ang bikha khlainai ani mungkha Arjun haini sagangkan o Arjun nung dangkha sinika nangai bo sanani nangka pa nang bahai ka asuk o khum dugan asa kotorma khlaimang ka nangai o businessman bono sungani nangka tai o je bikhari saka nanya di seji jiang tabo o khum dugan kotorma khlainai ang solari tormani obongkha nini kokbasi ang tini asuk jora sokpai mano nangai sanani nangka yaproke o je businessman saka nanya di ang batamo ang monono kokku busi sawo je manani hingkangke rnani bo nangu tai ning kisa rnabo srungdi akok khaisa sabla tai okok angkhaba saka tai ningkhaba bkha nangainai bkhao teinai okokni mote khe nung cholika tai tini aboni bagino nini oduan bo torani nangkha obongkha nini no obodan tai nini no kamai hinai sanani nangkha tai aproke o businessman no bo khum posop satu buinai yaphrani nangka obongkha kuno rang nangla seji obongkha nonang bkha baka hamjaginai nonang khum yaphrmani hinai khum thupsa a seji ni yaphrenani nangka tai o seji pono kabaginai belekna hamjanani nangka nung tebo nini phani lamawo nung tebo kusu kotor unthun hinai sawinai o je businessman bo thalani nangka patingke khajang takotai boksong sungor tamo srungjanai man hingke nanya di sung business khaining thong ba nijini langmawo sung tam khatruk he awgui man abo sung srungtai klayu
bahagi hindi nanya di sing business kanya tangang kan se rang kabang nango podre pot nango tai suno pernai kerei lamar nai kerei kenanyai sing one bekhai belnani nango nanya di dino bikhari bo bahike je truk ke once money nangka je nangmani kongno bo bahage thuyasa karenyai a je businessman ni kongno mang bo thuyasa karimuk rekhe khalane once ke bo bahage khumbe pare thungai thanani rengka tai gonang ngnyai doan kotorma khlanyai potabo onek bo borom ngnyai sinjagai businessman ngi thanani nangka gangke sing tamo mayane khalan takutai buk song omono belakina wansutai kalinya khalan takutai buk song tinini baga asmu situng noro sutano kaham tombi sutano hambai prai